et selles mõttes see on jah, nagu see, siin on nagu hästi palju sellist nagu massi, mis nagu ühel hetkel nagu kõik langes peale, et noh, et need ongi nagu see, no umbes nagu elu on, et pikalt võib olla vahepeal võib olla selline, et noh, põhimõtteliselt on nagu tühär maa, eks kõik nagu kulgeb, midagi nagu silmapiiril otseselt ei muutu, mingisugune stabiilsus on ja siis käib nagu selline, noh, mingi nagu torm käib üle. Et siin on nagu sellised täiesti erinevalt poolt, nagu igalt poolt, mis, aga mis nagu nii tugevalt nagu surus, et noh, sul ei olegi enam võimalik nagu sellest nagu kõrvale vaadata, et ma ei tegele selle probleemiga või et sa lihtsalt sa pead. Karje on midagi, mis nagu teeb hääle poeltele liiga, aga kui see nagu enda jaoks selles mõttes, et kui mingid asjad nagu läbi mõelda ja saada nagu enda peas paika, siis no see on paratamatu mingis mõttes, et elu tekitab neid olukordi, kus nagu on see nagu karje situatsioon nii-öelda, aga et sellel on nagu mingi muu võimalus nagu seda välja elada või muu võimalus sellega nagu hakkama saada ilma endale võibolla nagu liiga tegemata, et selles mõttes selles nagu on nagu mingi nagu positiivne edasiminek, ma arvan, ise enda jaoks nagu. Alati ei pea nagu minema selle füüsilise maailma kallale ja seda hakkama nagu muutma, et mingi asi nii-öelda korda saada, et kõigepealt tasub vaadata nagu nii-öelda endasse. Ja see asi noh, võib nagu täiesti nagu vaitselt selles mõttes saada korda, ilma et sellest nagu mingisugust asja üles hästitaks. Ma kaldun nii nagu enda tavaelus, kui nagu maalis nagu asju abstraheerima, kui ma neid teistele esitlen. Ja niimoodi kaob nagu osa infost, nagu ma tean tegelikult, et teiste jaoks ära. Aga see ongi mõnikord ma teen seda teadlikult. Aga mõnikord nagu mingi osa minust lihtsalt on selline, et ma nagu ei taha vist lõpuni välja seda asja nagu ära öelda. Ja noh, maali puhul võibolla selles mõttes on see nagu, olen ma sellega rohkem nagu okei. Selles mõttes, et seal jääbki seda mõistmisruumi nagu vaataja jaoks nagu selles mõttes rohkem. Maalimine ja elu käivad hästi nagu hästi kõrvuti, et selles mõttes üks nagu alati mõjutab teist ja vastupidi, et selles mõttes võib küll öelda, et ta on nagu nii öelda see nagu püüd sellega nagu hakkama saada. Ja see selles mõttes, et noh, ma ütlen nagu kunagi, nagu ma olen lapsepõlest peale uskunud seda asja, et kui sa joonistad või nagu maalid mingi asja välja, et siis on nagu, noh, nüüd on väljas endast, et selles mõttes ma nagu tahaks loota küll, et see nii on, et sellised nagu negatiivsed kogemused ja üleüldse negatiivsed mõtted ja tunded, et inimesed teatud tasandil kardavad neid ja suruvad neid endast eemale, selles mõttes, et inimestes on see tahtmine olla hea või tahtmine olla hea ühesõnaga, et mitte ennast seostada nagu nende tunnetega, et võibolla nagu mina nagu üritaks nüüd üldse nagu inimesena nagu öelda seda asja, et tegelikult see on okei okay, või noh, et see on inimeseks olemise osa, on paratamatu see, et sul on ka see nagu negatiivne osa sees, et lihtsalt seda noh, tuleb tasakaalus hoida neid asju selles mõttes, et see negatiivne ei ole midagi, mida eitada, et nagu kui sellega tegeleda tegelikult, siis noh, et see nagu tegelikult avardab elu minu mõelest. Et aga jah, nagu mulle tundub lihtsalt, et inimesed tihti peale pelgavad seda osa nagu ise endast. Võibolla jah, inimene, kui ta suudaks mingitest nagu enda köidikutest ennast lahti lasta pärast seda, siis oleks päris äge.